Tinaimbag adamag akas insurat ni San Mateo. Ti kapuunan ni Jesucristo. Dahito ti libro ti kapuunan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod met ti kapututan ni Abraham. Manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David at to'y dagiti nailista a kapututan. Abraham, Isaac, Jacob, Juda ken dagiti kakabsat na. Sumaruno da Fares ken Sara nga anak ni Tamar. Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Jess ken ni Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni ang David agingga iti napagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon, putot ti David iti asawa idi ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Josaphat, Huram, Ozias, Oatam, Akaz, Hezekias, Manases, Amon, Husias, ken ni Jeconias agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti paipan dagiti Israelita ijay Babilonia agingga iti pannakayanak ni Jesus. Jeconias, Salatiel, Zorobabel, Abilod, Eliakim, Azor, Sadok, Akim, Eliad, Eleazar, Matam, Jacob, Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus amawagan iti Kristo. Ngarod, adda sangapulo ket upat a kapututan manipod ket Abraham agingga ken ni David. Sangapulo ket upat met ti kapututan manipod ken ni David agingga naipan dagiti Israelita ijay Babilonia. Adda met sangapulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga iti pannakayanak ti Kristo. Mayanak ni Jesucristo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Jesucristo. Naitulag ni Maria nga inana amayasawa ken ni Jose. Ngem sakpay ti panagkasarda naamuan a masikugen ni Maria babaen iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipud tan nasingpet a lalaki ni Jose, anak kaitulagan na ket ti nakayat a maibabain ni Maria, pinanggep na nga isina a sililimet. Ngem idi pampanunuten na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo, iti maysa a tagtagiinep, kinunana, Jose nga anak ni David, di kaagamak a mangikasar ken ni Maria, ta naramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipasngaynan to ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal tin insao ti Apo a babaen iti propeta. Agsikog to ti Birhen a balasang, ipasngaynan to ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel a kayat na asawen adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti daga ti anghel ket inkasal na ni Maria. Ngem saan na adinannaan ni Maria sakbay anang nipasngay iti anak a lalaki a pinanaganan ni Jose iti Jesus.